Shalom, selamat hari Minggu madihita salutna. Tapuji Tuhata, marede mahita san bukwede nomor 12 ayat sada 2 dohot walu. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tot di perbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Akka di boto hamudo, na makkorhon habengeton ni roha do pangujunan di haporsyaon muna, alay ikon adong do ulaw naung sundenggan di habengeton ni, asa tungtang situtu jalahala si sadok hamu, akka na sohurangan di manang aha, mertua do na poso na mangulahon si songoni di dapot tuan na di haroronay. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ale de bata amana di banua gijang, puji-pujian hasangapon dot hamulate hong sobahon hami tuho, marningo silehon-lehon mina balgay tu hami, jol mana di pardangolanon, ima anakmu Yesus Kristus, na sinurumisian banua gijang alani hami, gawe nadangoldo ibana, jalan na pogos, pola tubuh ibana di bara di Betlehem, asa mamora hami, say rajai jala togu-togu hami, marhite-hite toddim, asalam huida hami godang ni holong ni roham, na pinapatar ni anak ni. Amin.
Tangion hamuma pati ni debata di bingut ta sadarion. Ima na dienet sian sada Petrus 2 ayat sia. Alai marga na pinili dohamu hamalimon na raja bangso na badia hom na ginonggoman na asa tung dibaritahon hamu denggan ni harohaon ni ibana naung majo hamu sian na holom tu hatiuron na halo ngangan nay olak ni dosa na atong rak mangidogugo mahita terupan ni debata. Ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobbar tu pati mi. Amin. Korlansia. Ta puji Tuhan ta marete hita. Sungkapi mabok
Rotima dosat tanagodangi martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habang sahabadion mi manopoti jala manganggukon dosa nami. Mas sa ijot-jot huarsahi hami ho, marhite-hite pikira dohot hata, dohot pambahinan nami narwai. Daku hahulongi hami ho sian nasa rohanami, dohot na sian nasa ate-ate nami, dohot nasa toddi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doso diri nami hubahen hami. Dibaheni tamado rimasanmu, jala umanmu hami tu hamatean saleling nileleng nai. Alay na maporus mahami nuaing tu asini roham, nagodangi mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami sa luhut na. Sayurupi mahami paubahor rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangulo hami, dohot ala ni goarmu na badiay. Ale Tuhan, saya si maroham di hami nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan di dosata. Songonodo hata di Jehovah, una ko mabiar, ay audo siluluhon ho, nunga pola hujo guarmu, au na punaho, hasangapon madi debata na di gijang. Ta puji Tuhan ta, kur si parupuan.
Marete mahita. Tajah matur pu epistel di minggu tadung ari Natal di bagasa sadarion imana dienek nisian surat apostel Paulus tuhuria Rom bidu saplonom ayat 10 pitu sahat rodi ayat 20 marsikat soring mahita majahasa. Huapoi mahamu akadongan jagahon hamuma akan nama bikasi persalisian dohot pergasipan mangalo poda naung ginurhon muna jala pasiring hamu mana sida. Ainunga terbarita pangulo yung muna tu sa luhut na ido halalas ni rohakku di hamuna alay naing madirohakku merbisuk tu na denggan hamu polin pasidikon naroa. Olak nido sahatna mertua ma akan atu mangihon hata ni debata jala no peopsa. Amin. Yesus, si baru
Tahati dako maha taha porsiaw tai rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangi doho tano. Au porsea Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tunubon ni si Maria nagabi-gabian sianton di porbadia andora sohabubuan ido tuhata na tumaon na berni di pahumuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua turu dung di tano na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundur tu siamun de bata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pe mamulak sogot tanoon mangumumi halak na mangulu dohok na mate au porsea diton di porbadia jala adung sada huria na badia huria hatopan nyala Kristen akan na badia dohok dia sesandi dosa dohok dia taina mandok mulak mangulu dosogot daging di halak naung mate dohok dia ngoluan na sora sudah amin. Tabegima suara netikting di Minggu Sadarion Minggu tanggal 20 Desember 2025. Naparjolo guar Minggu doho topik ni Minggu. Guar ni Minggu ta Sadarion ima Minggu dung ari Natal doho topik ni Minggu pabotohon aka pabahenan ni Jahoba. Nabaduahon parpunguan ujung tahun dohot parmingguon tahun baru. Parpunguan ujung tahun manang bodari tanggal 21 Desember 2025 di Patupa Hola Sahali pukul 10 siawib manang pukul 7 borngin. B di borngin persirangan di tahun pukul 00 wib Patupa pertangyangan dohita di bagasat tabe jala acara di para di Huria marhite situa sektor. C parminggot tahun nai baru tanggal 1 Januari 2026 di Patupa Holan Sahali pukul 10 wib. Namangihut Natal remaja na poso pulung HKBP Cinta Damai di hari Minggu Sadarion tanggal 20 Desember 2025 ima Natal ni remaja na poso pulung HKBP Cinta Damai masuk pukul 10 pituwib manang pukul 5 botari pinangido matu sude remaja na poso pulung ni Huriata asaria madhoti Natali napaupato tikting neng marbagas tikting parjolo dohot paduahon naing majalo pasu-pasu parbagaso ma situa Hendrikson pangihutan Octavianus Siregar anak ni amata makmur hot Siregar nahinan tubuh ni inata line borusiahaan alamat perumahan Golden Land Batam Center ruas ni KBP Cinta Damai Resort Cinta Damai sian sektor tolu dohot oroana Melisa Lumba Toruan buru ni amata taripar Lumba Toruan tubuh ni inata Suryati Berhutagalung alamat Jalan Berdikari Ujung Rumbai ruas ni KPI Rumbai wilayah Sia Riau pamasuan di Patupa hari Senin tanggal 20 Desember 2025 di HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai napalimahon ruas namoding na di hari Selasa tanggal 27 Desember 2025 nunga marujung ngolo inata Besina Berhutagaol ruasian sektor 10 tutup umur 100 tahun tuatama na mga puli keluarga na ditinggalhon na paunopon sumbangan bunga altar di Minggu Sadarion imasian remaja na poso bulung ni Huriata mauliate mga di pasat Huriata tu na pasaton sumbangan bunga altar na papituhon parlado manang ruas na Marsaid manang na di bagasan pemulihan Michael Siagian perawatan manang pemulihan di Jabu sian sektor 12 na parpudima selamat ulang tahun sude parhadodo ruas ni Huriata HKP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parbagasor tuhamu saluhut parhadodo ruas ni Huria mulai tanggal 22 sahatu tanggal 20 Desember 2025 Sadarion saya diramoti Tuhan tamahamu di lehon gajang niumu jala Tuhan tama nama semasu hamu marhite pasu-pasu partodion nang pardagingon diakka ulaun muna torop na ulang tahun di Samenggon torop na tolu polonom halak
Na parjolo mai Rosiana Boruta Barat, lahir 24 Desember 1944, umur 21 tahun, sian sektor 10. Jalana tulu pelonopon Eka Kristina Siregar, lahir tanggal 27 Desember 2016, umur sia tahun, sian sektor tulu. Hatan itu hatan nama dok di Jeremia 10 pitu ayat pitu, alai martua mabawa nama raposa tu Jahova, jala Jahova haporsonna dibayen. Songoni masyarakat tikting di minggu ta sararion mau lihat tema dihita, mau lihat tema nang di tuata. Ta puji Tuhata marete mahita. mangarajai ati-ati dohot pikiranmu nabe. Oti jala mangarajai ati-ati dohot pikiranmu nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamu amanami inanami suasoni nang naposo bulung sikola minggu dohok remaja
turpuk jamita di minggutta sadarion ima natar surah di pesalmen 105 ayat sada rodi ayat onom hujahahom madihita laus tapayut ihut madiwagasan rohat tabi. Puji hamu ma Jahoba baritahok kamu ma guarnai pabotohok kamu di tonga-tonga niaka bangso akka pabahenan nai eddehok kamu ma ibana palu hamu ma parhinaloan upuji ibana marnonangi mahamu taringo tu halongangan akka nabinahen nai sudena tanggul hok kamu ma warna nabadiai marlas ni rohama akka namangalului Jahoba sisiri hamu ma Jahoba dohot hagogoon nai totong ma lului hamu bohina sai ingot hamu ma halongangan akka naung binahen nai akka tadda halongangan naung binahen nai dohot uhum akka naruar sian pamanganna hamu ale pinopar ni si Abraham naposonai hamu ale anak ni si Jakob akka napinili nai ima sahakna. Amang dohot tamuinang nahinaholongan omma minggu parpudi di tahun 2002 paswada honotta gudang dota jalo pasu alai saya jupang do dihita akka persoalan jupang do dihita akka hamaolon alai nanaing do honok kutu hita lumobi di hamu akka ruas ni hurian na mangadopi bencana na parpudianon unang gabe mapakkurangi saluhu nai dinalaho pasahatto puji-pujiatta maradopon debata jala ido amanginang nuaing na ditogihot turpukot tu hita marhite topik ni minggutta didok do disi pabotohok kamuma akka pabahenan ni Jahoba amang dohot taminang nahuhaulongi hami jok do pakkatidang yota taringo tu pabahenan ni debata tabahe bersyarat molo husuk ku kita nuaing burju do debata burju molo titik ido somal namanginang adong do molona songoni do somal nahita tadok do burju tuhani tahati dakko do pabahenan nai molo juppa masa nadingkat dihita alai jok do molo juppa akkana maralo sian natahirim nataparhagioti lupa do hita di saluhut pabahenan ni debata molo juppa hamaolot di tonga-tonga di perdalanan ni ngolutta kita sering mengatakan bahwa Allah itu tidak setia dan tidak baik kepada kita. Jadi kesaksian kita tentang perbuatan Allah itu sering sekali bersifat situasional dan kondisional, tergantung situasi dan kondisi yang sedang kita alami. Hurian itu hatta dihamu amanami inanami adong piga faktor na jot mempengaruhi rohatta dinalaho makkamulate hot dohot makkatidakkon pabahenan ni debata di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulutta. Jadi ada beberapa faktor, ada 4 faktor yang saya tuliskan di sini yang sangat dan sering sekali mempengaruhi bagaimana ucapan syukur kita kepada Allah. Nah parjolo amanginang sifat egosentrisme, sifat yang berpusat pada diri sendiri, keegoisan na adong di bagasan dirita, oddo na jot maralo di bagasan rohat tabi. Jadi jok do hita maparhayoti ikon na di bagasan rohat tai na saut di tonga-tonga ni perdalanan ni ngolutta. Sipata dang boy ta kontrol dirita, jaladang ta sadari ise do hita. Amang dohot taminang marhite turpukon hupaingo do hita
si pangido do hita, si jalo si lehon-lehon, dang na mga lehon alay si pangido, satabi bahkan jok-jok do hita si pangido-ido. Ahado na naik kurok tu si oddo na jok-jok tahalupahon dang taingot tita si pangido. Molo si pangido do hita sa guru tu si pangalehot do. Oddo sada na tahalupahon na mangido do hita alay jok-jok do hita na naing mangatur. Keegoisan inilah yang seringkali membuat kita kehilangan kemampuan untuk mengucap syukur kepada Tuhan dan membuat kita tidak lagi mampu untuk menyatakan kebaikan Allah di tengah-tengah kehidupan kita. Bahkan ahanaung tajalohian holan alani natahirim nasosaut boido lupa akanaung salpui. Amang do taminang saya tadok do molo na mangido ripe majalo do. Jadi kita kembalikan konsep Allah sang pemberi, kita sang penerima. Biarkan Allah yang memberi sesuka hati dia. Jangan pernah paksakan apa yang menjadi keinginanmu. Tak salah meminta, tapi biarkan Allah yang menentukan pilihannya, apakah dia akan memberi atau tidak. Supaya apa? Supaya kita tidak kehilangan rasa syukur di dalam diri kita. Ido di hati dakko parpesalmet di bagas satrupuk tau di ayat 5 dido ibana saya ingot hamuma akka halongangan naung binahen nai. Jadi ojahan ni parpesalmet di bagas satrupuk madok mauliate dang namasa nuaeng, dang namasa sogot, dang namasa nahobar na diparhagioti ibana di bagas saruhana. Alai akka namasa dipartikian na salpu, ido na parjolo di bahin ibana, ojahan dinalaho madok moliate tu di bata. Jeyang go namalo madok, jangan lupakan yang 9 hanya karena yang 1. Kalau kita bicara tentang besok, kita baru bicara tentang satu hal. Tapi kalau kita bicara tentang yang lampau, mungkin kita sudah berbicara tentang 1000 bahkan jutaan hal yang sudah kita terima dari Allah. Si unang alani na sadai, lupa hita, di hinagodang ni pabahenan ni dibata, di tonga-tonga ni nguluta. Jinak kita penwaing, lumobi di hamuruas di huria, moloma sampai di tanggal 20 pitui aik magudang. Sada doi amanginang. Sada do hamaolo ni sian hinagudang ni pasu-pasu naung jinalom di partikian nasailaon. Ima faktor na parjolo, sifat egoisentrisme. Lalu dungina paduahon, faktor na mempengaruhi rohana makamulationi, sifat narsisme. Jadi sifat narsismeon, sifat merasa layak, sifat merasa berhak atas sesuatu yang diperhadapkan dengan usaha dan kerja keras yang dia lakukan. Odo persoalan di hita manginang, molonga mangulah hita, baik kau dapat bagian, ido pikirat tak. Molonga bahuwai songonon, ikos songonon manya bagi aku. Ngamar siaja rau, jai layak domonang, omma konsep ni narsisme. Molo utibu dobor hak sianibana, ikon ugodang dapat tu. Molo berjuau, ikon nadingkat dojupang diau. Ini konsep narsisme. Jadi seolah-olah segala sesuatu yang kita lakukan itu harus berbuah sesuai dengan usaha dan kerja keras kita. Hape dang boy songoni na mangulon, dang boy. Belum tentu supir angkot naborhat manogok jam 5 pagi, gumodang dapok ni sewa, siya supir angkot naborhat manogok jam 7 pagi. Belum tentu. Tak ada ukurannya manginang. Jadi pemahaman berkat yang sering ada di dalam pikiran kita, sering sekali seolah-olah kita ukur menurut kelayakan dari hasil usaha dan kerja keras yang kita lakukan. Dan ini sering sekali membuat kita kecewa di tengah-tengah kehidupan ini. Dungina patoluho namang inang ahado naboy mabahem mago rohana makamulati osya bagasat dirita.
comparing, suka membanding-bandingkan. Salah satu kebiasaan yang seringkali membuat kita kehilangan rasa syukur bukan karena kita tidak mendapatkan bagian, bukan karena kita memperoleh hanya sedikit, tapi sering sekali justru karena kebiasaan kita membanding-bandingkan dengan apa yang dimiliki oleh orang lain, sehingga membuat kita merasa seolah-olah kita menerima hanya sedikit, bahkan membuat kita merasa seolah-olah kita tidak menerima apa-apa. Jiolo do luanga kita holan alanyaha, holan alani paida-ida na dihalakan. Hape adong do dihita. Jadong do sada carita songoni dua halak danak na marhaha maranggi. Jadi ketepatan di momen Natal Roma tulang na tujabu. Ji mungkin ala nong somal do di bait tulang nai marhusi-husi manaduon Roma sasada di dokma tuang ginai sihaha madok tuang ginai. Nanti kalau pulang tulang itu, yakinlah pasti kita dikasih duit. Inna hahanon. Dungi Roma angginai, iya. Kayak tahun lalu dikasih tulangnya kita 50.000 seorang. Inna angginai. Alai Roma muse hahanaon madok. Tapi itulah ya dik. Tahun lalu kan 50.000, maunya kan tahun ini dikasih tulang lah kita 100.000 seorang. Ciroang gini, iya semoga lah ya bang, kita doakanlah semoga lah dikasih tulang kita 100.000 satu orang. Inna angginon. Cito homat tong, ba mungkin songon nagudang do hepeng ni tulang nai di tahun ni. Holam mula tulang nai pitor di jalang do berena na duaon alayang gon waingon sahaliom marasing do anggo biasa na hepeng do dileon langsung anggon waingon maramplop do di bait tulang nai. Ji itiuk na duom mak songon na hafal do bah inna rohana. Ji holam mula tulang nai pitor lao mana dua tu kamar pitor dibuka na sada ma amplop na si anggian. Jalatar songgok situ tudo halaki mamereng isi ni amplopon. Roma anggini banyak kali rupanya bang. Ini bana. Tunggu dulu kukira. Nah, dikira angginom ma 10 lebar hepeng si 50.000. Artinya 500.000. Dungi Roma angginai. Buka labang punyamu. Biar kita tengok. Inna. Di semangat dua bang non. Pitor dibuka bang nomma rupani amplop nai. Dungi sarupa hepeng harga 50.000. Kayaknya banyak juga ini samanya kita. Inna bang non. Dikira bang non manangit hepeng non. HP ternyata 10 sada lebar. Artinya 550.000 gumodang sian angginon salebar. HP sebenarnya dang na dipalobi tulang non. Na baru dibuat do hepeng siap beng, hepeng na baru na lokok datong. Makana gabi 10 sada lebar. Jadi holat di bereng ibana 550.000 pitor galedo angginon jala pitor tumatangis ibana lebih banyak sama kau 550 aku cuma 500.000 inna angginom marupani. HP nak kaning tangi yang nyalaki do. Semoga dikasih tulang kita hari ini 100.000. Bayak kok kita dilehon 5 hari lopit 500.000. Aleholan alani persoalan si 50.000. Mago ma lasni rohani angginai. Jia tersongoni do jot tita manginang menek do pakilata alanya hinorhon na dihalakan. Kita kehilangan sukacita bukan karena kita tidak mendapatkan apa-apa. Tapi karena yang dimiliki orang lain kita merasa menjadi tidak memperoleh apa-apa. Dungi faktor napopaton nama baik kita jot rupani maul madok moliate. Paek ni parnguluan di partikian
nasalpu. Jupang doak kapasu-pasu di partikia sinwaing. Baka mungkin di partikian na mangihut gudang do jupang ni iba na pasu-pasu. Alay hinorhon ni balga ni parukilon na di partikian na salpu. Gabidang buhay be iba na makilalahon pasu-pasu na jinalonay. Buhay do songoni. Nga papa itu di kilalon ni iba na rupani parangulon na. Amang do taminang holano pak dohuwain. Dan sebenarnya masih banyak lagi faktor yang lain yang bisa mengurangi rasa sukacita kita untuk senantiasa bersyukur kepada Allah. Hurian itu hatta dihamu amanami inanami na hinaholongan alayodon waeng na disosohot turpukot tuhita. Pemasmur mengajak kita untuk senantiasa memberitakan melalui topik ni minggu tadi dok, perkenalkanlah perbuatan Tuhan, bukan berdasarkan faktor yang 4 tadi. Alai di dok perpesalmen di bagasa turpukon puji hamu ma Jahoba, barita hok kamu ma gawarnai, paboto hok kamu ma, edde hok kamu ma, balu hamu ma parhinalowan, marnonangi mahamu taringo tu halongangan, akkana binahen ni Jahoba sudena. Tagaris bawah ya manginang hata sudena. Jadi dang didok perpesalme di bagasa turpukon halongangan na tuau, pasu-pasu na tuau, dangi didok ibana, alai didok ibana sudena, akka halongangan na binahin ni Jahoba sudena. Artina manginang natu dongakku, natu ibana, natu hobar jabukku, nang natuaka naso tumadda debata ikko gabe pakkati dangiyo doi dihita dinalaho pabotohon nasa pabahenan di debata. Jadi luar biasa do parpesalmen, dia membuka cakrawala imannya untuk melihat realitas bagaimana penyertaan perbuatan Allah bukan hanya pada dirinya, tapi dia melihat jauh lebih lebar kepada semua apa yang telah dilakukan oleh Allah. Somal na memang holan na tu dirita do amanginang natahatahot dohot tatid dakon. Jimolo hudok nak kaning alai justru molo taida pasu-pasu ni debata diakka dongata ikko patubuho pakirimo doi di bagasan dirita. Ikko dohonom muda buti molo dilihot debata don waing tu halakas songonon, molo di pasu-pasu debata don waing ngolu ni halakan. Haduan mungkin das sonari, haduan marsogot manang nadigan ikop pasu-pasu ni debatau songon halakan. Jadi konsep berpikir yang berbeda, bukan untuk menjadi pribadi yang nama narita alai gabi patuhu pakirimon di bagasan dirita. Mulotung sojupang pedihitan waingon towe ma nadongi majo alai hudagam jalahu wirim do dos do asini rohani di mata tu halakan dohot tuau songo dia pabahenan di mata tu halakan ikos songo nido pabahenan na maradok porau alani i aha naung jinalo ni halakan buat tidak kodoi pabahenan na denggan jala ikon pos rohaku na ido tong bahenon ni di mata maradok pon diriku. Harus begitu amang inang yang hidup ini. Jadi una songo pangalahon yak kana di iba ibereng halakat tarpasu-pasu aci rohana ibereng halakat dapotan sugorohana, bukan seperti itu. Tapi mari apa yang didapatkan oleh orang lain itu juga membangkitkan iman kepercayaan kita bahwa Allah juga akan sama memperlakukan kita seperti perlakuannya kepada orang lain. Ji ido makana didok parpesalma di bagasa turpukon halongangan ni Jahoba sudena ikko sudedo tabereng amanginang unak kolan na diho alai bereng mana dirongammi. Ido ubahet didok parpesalme musedaya opati sisiri hamu ma Jahoba dohot hagogo onna. Molo didok kamanginang sisiri hamu sisiri namar lamatan ikut dapok sudi. Aikam molo mago barang saya didok do ay ngai sisiri hamu inna do songoni. Lapatanna ikut benar-benar ditelusuri. Tempat yang paling tersembunyi sekalipun harus benar-benar ditelusuri untuk menemukan apa yang dicari.
Jadi molo didok perpesalmet di bagasa turpuko sisiri hamu majahoba dohot hagogoonnya, itu artinya tidak ada yang boleh tersembunyi sampai ke bagian terkecil sekalipun kita harus menemukan perbuatan Allah. Amang dohot taminang ido sadaha hurangatta. Angguak kana met tapola taparetokko nih. Angguak kanang somal holik doi di pamerengatta. Kita jujur dengan itu. Tak tae tongi pasu-pasu. Nang somal tajalo, nang somal ta dapot, itu sepertinya kita abaikan. Ya sudahlah, itu memang bagian dari tanggung jawab Allah. Seolah-olah itu bukan berkat, tapi seolah-olah itu adalah tugas Allah. Tabereng maju amanginang soal namar hosa. Pamet metu do hita marnidei, songo sopa-sopasu do dihita. Dungo manogok nyari soal mangan, soal minum. Ini juga sering kita abaikan, seolah-olah itu bukan perbuatan Allah yang luar biasa dalam kehidupan kita. Maka nadong nadi bahkan asing tangyang namolo gulamo dohot jagal. Jedang binoto tangyang muna di bulan 12 buha. Itu kan, ay huberek kamu songon namok mokat do di bulan 12. Dakkola na udah. Anggau pasti do lamok mokan. Ala ay dang binoto sedia gudang marnatal lison. Sohuriat tepe na marnatal itaruod do tu gijang. Jadi memang si mata molo pinikiran hamuro tong mabay na kapadita kolesterolon. Ini do jaga lamang inna ipat tarui sudi. Alega itu may. Amang dohot tamu inang nahina holongan HP sian hal-hal kecil molo didok parpesalbe di bagasa turpukon sisiri hamu. Kita harus benar-benar melihat, menelusuri bahkan ke bagian yang terkecil sekalipun. Songona hudok nak kaning soal bangun tidur itu juga bagian dari perbuatan Allah. Jala siana kana metisa sitong namang inang boido taida songo dia balgani holong ni demata na totong marpabahenan maradopon dirita. Amang dohot taminang na hinaholongan godang donaboy tasisiri di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluta. Dan kalau kita mau merajut dan kalau kita mau merunut ke belakang, bukan hanya hari ini dan bukan hanya tentang besok, tapi soal bagaimana kita mundur jauh ke belakang. Lalu kemudian ketika kita sampai pada titik awal, kita memulai untuk merajut semua perbuatan Allah, merangkai menjadi sebuah kisah, menjadi sebuah buku yang indah yang akan dibaca oleh banyak orang. Tentunya ini akan menjadi sebuah kekuatan kepada orang yang membacanya. Jia manginang mula maju hita dau. Lalu kemudian marilah kita rangkai cerita yang indah tentang perbuatan Allah di tengah-tengah kehidupan ini. Jala ido napa dua naik kudok tu hita marhite-hite turpukon. Lam gudang nabui tahatid dakon taringok tu pabahenan ni demata. Lam marhagogo oddo hita. Secara ilmu psikologi juga semakin banyak seseorang bersungut-sungut, kekuatannya juga akan semakin hilang. Tapi semakin banyak seseorang melihat hal-hal baik, mengisi hatinya dengan hal-hal baik, itu akan memberikan kekuatan kepada dirinya. Alania manginang molo didok parpesal di topik ni minggutta pabotohok kamu ma pabahenan ni debata. Sati kosna dada holan dinalaho pabotohon gowarni debatai daw. Alai ditikkin ata pabotohon pabotohon pabahenan ni debata di tonga-tonga ni nguluta, itu juga akan memberikan kekuatan, berdampak pada diri kita. Alani mula mahita daw tupudi, runutlah pelan-pelan bagaimana Allah sampai hari ini merajut kisah kehidupanmu menjadi sebuah kisah kehidupan yang sangat-sangat indah, yang sebenarnya mungkin tidak pernah kita sadari. Mungkin namang inang dang boy di hati dakoko taringok tu pabahenan di mata di bagasad dirim. Alai mungkin halakan
nuaeng marnida hadiriomu godang na boy di hati dakon ibana taringo tu pabayanan di bata maradopon dirim. Justru gawe halak do na makatidakon pabayanan di bata nadong di bagasan dirita. Kenapa? Karena itu kebiasaan kita. Kita terlalu sering melihat ke sebelah, tapi kita tidak melihat yang ada pada diri kita. Alania manginang tapa botohom ma pabahenan ni bata asa margogo hita mangadopi ari-arita. Alani na parpudi dohonon nami matuhita. Selamat hari Natal ma dihita. Amen martangiang mahita. Moliate ma ali Tuhan Jehovah di bata amanami tunggodang do Tuhan pabahenammu naboy hupabotohok kami alay huli do sipatai hinorhon niyaka faktor alay mana namahami Tuhan unang gabi marisuang saluhuna asa marhitiho nitong boy jupak kami Tuhan hagogo od di bagasakko tiur panatapan nami lumobi matuhad di ujung ni taunon tulu arinai mangalaka mahami Tuhan di tahun na baru tanggal masaluhut na kanahacit alayaka hinadenggan dohot hinauli ni pabahenami ima ujahan dihami dinalaho mangalaka homa Tuhan napaingotok kami asa unang arong nahulip ng gosada siyan parningotan nami alay takas matuhan hu hatid dakok kami nasa pabahenammu di bagasan ngulu nami dohot nadong di bagasan ngulu nyaka dongan nami ramoti hami Tuhan paujukon taunon homa Tuhan napado kami siyan akamara jala homa Tuhan na totong manugunugu mameop tangan nami di namangalaka muse di tahun na baru tu tahun 2026 bagas matuhan hurimang-rimang ihami ngulu namion ali Jehovah de bata amanami paso-pasomu mangulu ni akaruas ni huriam sudi Tuhan akan aniulan ni tangan na homa Tuhan na majadi honi homa Tuhan na mangaleho na kapaso-paso di hami saluhut na jala mangaleho na kasilas ni roha di tunga-tunga ni ngulu nami paso-pasomu patongonomu matuhami Tuhan akan adinggan ale Jehovah de bata amanami ramoti ruas ni huriami na di bagas sa parsahiton homa Tuhan na madulo ibana madauni ibana dongani na sida Tuhan jala papos rohana ho doa sini roham na madongani na sida lehonom mu mahabamalum kudang dodalan boy patupom mu Tuhan ale Jehovah de bata amanami diaka keluarga na marhabok ni roha natongon di bagas sa perdalanan manang nausaha na sida Tuhan nalahom manuaton inanami inang opung poltak boru apuli sudah keluarga Tuhan patulus ulauni disan pataron na sida mulak tu inganan namyo di bagasan hai pason jupang makalas ni roha sikka ni ilu-ilu naung sabur di partikian piga-pigarion ale Jehovah de bata amanami moliate ma Tuhan pasu-pasuamu ruas ni huriam na marulang tahun di bagas saminggon dongani mana sida Tuhan jala ajari na sida madok moliate ho doholong ni roham Tuhan dinalah manugu-nugu ibana Tuhan sadok perdalanan ni nguluna pasu-pasuamu ruas ni huriami pasu-pasuamu nang parhalado ni huriami Tuhan rapami dinalaho pature-turehon huriamon rapami Tuhan dinalaho pauliulihon mabahin akan adenggan nabuhi si bahen odo si lehonon nami tu huriamon ale Jehovah de bata amanami pasu-pasu masudi aka parhobas nadong di huriamon leho bisuk dohot gogo Tuhoma humasa tami saluna pamujion nami Tuhan sesa dosa-dosa pangalosyon nami mariti Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami Tuho amin marede hita siap bukwede nomor 730 ayat sadaro dudukna los tapasaha mapiliata Tuhan
saor tu rohaki kau mau terholongmu tu dong aki. Dia naik magihut jong mahita. Sai pa tau mandiriku ale Tuhan, Bapa taruh di naulimi Tuhan, suruh foto diri saor tu rohaki tatangnya koma peliata alede bata ama nami na di Banua Gicang hodo harorowan ni saluhut silehon-lehon nadinggan doho nasa ulibasa na mauliutus hupasatami ma siyan na nilehomi tuhami pelian nami tuho say jalo may gabi uap na utus di jolom pasu-pasu mai jalaramoti asa huparhasya kami pelianon pati bulon harajommu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni silelehomi tuhami asalam girgir hami madok molyate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajammu, say saut malomoni roham di Banua tongaos songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangoluas siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namardosa tuhami. Unak kami togiot tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Shalom, selamat hari Natal Madihita.